Azul. Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer srid akini ara d-xedmeɣ di Ḥerruza. Aql-aɣ sennig temdint n Tizi Uzzu. Rziɣ-d ass-agi ar dakini. Bɣiɣ ad nwali un peu la nature. Ad twalim Ḥerruza tecbeḥ. Tecbeḥ temdint n Tizi Uzzu. Ad wen-d-sekneɣ kan Ḥerruza amek. D lɣaba, c'est le poumon. Ar d asawen, taddart n Rǧawna. Mazal ulac wi d-ikecmen. Voilà. Aql-aɣ srid di Ḥerruza. Ad tettwalim. Ẓriɣ anda tuciɣ kra d aberkan. Yeṭṭeɛ-iyi-d deg ufus-iw. Ẓriɣ ma wwiɣ-t ar wudem-iw. Dɣa terwi. Voilà, aql-aɣ i Ḥerruza. Lakin yella yiwen umkan d lɛali pour les sportifs, igerdan, wid bɣan ad ruḥen ad ḥewsen ar dakini. Lɛali-t umkan. Ass-agi aql-i weḥd-i dakini. Donc voilà. Bɣiɣ ad d-awiɣ ttṣawṛa akini. Anda d-yemsex ufus-iw. Va savoir. D un espace d lɛali-t. Ad d-hina d tamdint n Tizi Uzzu. Ad twalim, ad nesqerreb annar umenzu n novembre, i d-yettbin dihina. Mais la qualité de l'image, cwiya-tt. Il y a un boom immobilier dakini. Malheureusement, lewsex yettabaɛ kul mkan. Kul mkan yettabaɛ-it lewsex. Hata les sachets, les sachets, les sachets. Nɣan ddunit les sachets. Muqlet daki, ha. Akken yebɣu yecbeḥ lḥal dakini. Meɛna, les sachets n lewsex llan, llan. Ha. I tama-yin d la décharge complètement. C'est une décharge. Tḍeggiren lewsex dihina. C'est vraiment une décharge. Voilà. Ma lebɣi ad ilin ixeddamen n la commune qui vont prendre en charge leḥwayeǧ-agi. Il faut recruter. Cbad Rebbi, il faut recruter. Azul. Aql-aɣ di Ḥerruza. Ḥerruza d yiwen umkan i d-izgan i leɛli temdint n Tizi Uzzu, deg ubrid ɣer taddart n Rǧawna. C'est un lieu d lɛali-t, mais il y a pas beaucoup d'investissement, yeɛni bac imdanen ad ttruḥun ar dakini, ad rezzun ar dakini. Ḥemmleɣ ad d-ruḥeɣ, yella ubeḥri, yella, voilà. Donc, ḥemmleɣ ad d-ruḥeɣ ar dakini. En même temps, bien sûr, nesnuffus, en même temps nettawi-d isallen, nettɣima-d akka yid-wen, nettawi-awen-d des images. Ẓriɣ ma tsellem-d neɣ xaṭi. Ẓriɣ ma tsellem-d. Ma tettwalim-d l'image bien neɣ xaṭi, wid i d-ikecmen yid-neɣ. Un petit mot, bonjour, azul. Voilà. Mer d akessar, bon, dagi llan les jeux pour les enfants. Hata. Les jeux pour les enfants. Ar d akessar, d tamdint n Tizi Wezzu. Hata tamdint n Tizi Wezzu d akessar yella. Voilà. Haya. Voilà, c'est la ville Tizi Wezzu i d-yettbinen akka dihina. D acu bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ, balak, ẓriɣ ara ma zemreɣ ad d-ḍewreɣ ɣer dakini. Ad qqimeɣ akka. Est-ce que c'est mieux l'image? Donc, le décor n temdint n Tizi Wezzu ar deffir. D acu ara wen-id-iniɣ, tetteddu-d temlilit gar la JSK akked Lmuludya n Lezzayer. Ass n ttlata-yakini zdat-neɣ, ass amenzu n Tubeṛ, d yiwet n temlilit ara iṣeɛben s waṭas. Ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen, le même type d'organisation ara d-yilin, lmeɛna-s ad sservin les tickets i les fans n la JSK deg unnar umenzu n novembre, le guichet-nni. Il y a deux guichets, yiwen i usawen, wayeḍ i ukessar, wayeḍ waqila ar tama nniḍen diɣenni. Donc, c'est le même type d'organisation. Apparemment, c'est un type d'organisation qui a satisfait, yeɛni, les responsables, mais les supporters ur sen-yeɛǧib ara. Xaṭer llan wid i d-yettruḥun bibɛid bac ad d-aɣen atiki. Donc, c'est un problème. D acu kan, il y a quand même l'avantage, znuzuyen-ten ass akk-ya i ara tili temlilit, bac akkenni on donne la chance à tout le monde ad d-aɣen les tickets, d acu ad d-ruḥen ṣṣbeḥ, ur ttuɣalen ara arma ifuk le match. Donc, wid izedɣen i temdint n Tizi Wezzu, c'est un avantage. Ma d wid yellan anda nniḍen, c'est un problème. Donc, voilà. Ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen, balak Boudbouz ad d-yekki tikkelt-akini. Llan wid i d-yekritikin tarbaɛt n la JSK, nnan-d belli niveau-ines, il n'est pas fameux i le match akini contre Aqbu. Xas akkenni, tarbaɛt n Uqbu diɣenni tetturar, c'est une équipe championne, la Ligue 2. Donc, c'est une équipe championne. C'est normal, donc une équipe championne, c'est difficile ad tesrebḥeḍ. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ akkagi di ṣṣbeḥit-akini. Nxeddem-d le direct-agi dakini di Ḥerruza. Ḥerruza, akka tettwalim, sennig temdint n Tizi Wezzu, ad wen-id-ssekneɣ tamdint n Tizi Wezzu, attan d akessar. Voilà, la ville de Tizi Ouzou. Attan temdint n Tizi Wezzu. Aql-aɣ donc sur les hauteurs de la ville de Tizi Ouzou. Donc, voilà d acu bɣiɣ ad t-id-iniɣ ass-akini di ṣṣbeḥit-akini. I srid-akini, wen-d-xedmeɣ. Mazal ad nɛiwed srid d'une autre formule, anda ad d-yili s ttawil paysage. Wakini nxeddem-it-id surtout pour wid yettwalin leqdic-nneɣ s ttawil n tilifun. Donc, llan wid yettwalin s ttawil nniḍen, ad nuɣal ad as-id-nawi, bien sûr. Donc, voilà d acu ara d-iniɣ. Aql-aɣ srid di Ḥerruza, akka d-tettwalim. Donc, d amkan icebḥen, lɛali i tɣimi, yiwen ad yesnuffes dakini, ça fait plaisir. Ḥemmleɣ ad d-ruḥeɣ ar dakini, snuffuseɣ deg umkan akini, amkan n Ḥerruza, c'est le poumon de la ville de Tizi Ouzou. Atan bdan ttheggin iwsawen-ina ttawilat bac ad ttruḥun, ad ttwalin, ad smerriḥen les enfants, leur famille. Ben, asmi ara fakken akk leqdic, ad d-nawi fell-as. Voilà. Donc, aql-aɣ srid di temdint n Tizi Uzzu. Voilà, walaɣ truḥem. Voilà, voilà. Akka, ad nruḥ, ad nkemmel tikli-nneɣ, ad nelḥu ciṭuḥ di Ḥerruza. Voilà, qqimet-d yid-neɣ, ad wen-d-nawi kra n les vidéos, kra n les photos yemxalafen dakini. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, ar tufat.